kuidas ei kenagi muud kui kõigepealt tõestada või tänase koolituse hea juba siis tõkkelema. Palun laale Stasha Kadyrov aplausiga ja kõiki kogu tiimi Eesti koolitaja sama kuulegi. Palun meeskond kõik Liidia Helen. Saate just osa sellist innust ja kindlasti tulge panna ennast proovile ja nagu ka Stasha korraks ütles, et tõesti sellist unikaalsust ja tehti see oma improvisatsioon selle kõige juures. So, what's your favorite trend for example this year? Without what you can't really, this like, hey, this is really my thing. You see the layers of pre-look? So yeah. The purple hair, so that's really, I love. Yeah. That's your thing. Aitäh! Väga hea, saime tema alunus ka teada. No Helles, mis on võibolla sinu kõige lemmikum, millega sa tõesti nagu tahad une pead teha, see oled mina nii väga? Pastellid on alati ma lemmikud on ja nüüd mul on neid võimalus teha. Väga äge. No Liidia, mis see sinu kõige lemmikum on? what's your favorite, really like the haircut or coloring or the trend without what you cannot live? I love pastel colors. I also love combination these colors. Because it's open our creativity. Eks siis koguma sellest kreatiivsust ja kõike avada, selle jaoks meeldib, mida need asjad natukene miksida. Ma räägin võibolla natuke meie ilutiimiga ka, et kui oluline üldse on saada balanssi sellist juuste juurdega võibolla see kõige õigem meik sinna juurde samamoodi? No meie rääkisime kõige selle Konorsooni bookjärgi, mis siis selle konorsoon on. Ja leidsin ühele hea balanssi just stristi ja ka juuksuritega. Et ikkagi nii-öelda ka koos töö. Aga kui te ütlema on juuksuritoolist või ilutoolist, et teed sa tavalin inimene, siis millest siis peaks hoopis lähtuma? Kas lähtub pigem inimesest või teed, ei, ma tahan sul teha treenikat meikki? Või ikkagi nii-öelda inimene on see, kes on number üks, millest te lähtub? Mina arvan, et inimene on see number üks, millest lähtub. Ma arvan meie ka, sest meil teame, kust meie leid lauale tuleb, mida meie klientidel, meie inimest. Tõenäoliselt veel kord aplaus meie suurepärasel tiimile ja koos.